Bugünkü konumuz yine astrokartografi. Geçen astrokartografi ile ilgili bir video yapmıştık. Bugün ise astrokartografi ile ilgili yaşanmış deneyimlere ait bazı örnekler vereceğim. Hem kendi hayatımdan hem de tanıdığım bazı insanların hayatından örneklerle size bu astrokartografi gerçeğini anlatacağım arkadaşlar. Öncelikle astrokartografi bizim dünyadaki doğum haritamızın iz düşümünün olduğu yeri gösteriyor. Yani siz doğduğunuzda gökyüzünün bir konumu var. Gezegenler, yıldızlar ve bunların konumları var. Buradan sizin karakteriniz, eğilimleriniz, potansiyelleriniz çıkıyor. Bir de bu potansiyellerini yeryüzünde yani dünyada en iyi nerede konumlandırabilirsiniz? Hani bir laf vardır ya, tebdili mekanda hayır vardır diye. İşte o mekan neresi? İşte en önemli nokta burası arkadaşlar. Yani sen bir yere gidiyorsun, işler çok yolunda tıkırında gidiyor. Bir yere gidiyorsun, işler bozuluyor. Halbuki oradan beklentilerin daha fazlaydı. Çünkü insanlar akın akın oraya gidiyordu. İşte insanların akın akın bir yere gittiklerinde aynı şartlar sizin için geçerli olmayabiliyor. Ve birisinin çok kazanç sağladığı yerde siz kaybedebiliyorsunuz. Birilerinin çok kayıp yaptığı yerde siz daha fazla kazançlar elde edebiliyorsunuz. Buradaki kazançları sadece parasal ve maddi olarak düşünmemek lazım. Kimisi bilgi, birikim, irfan, erdem, ruhsal tamamlanma, kariyer. Mesela üniversite okuyacaksın. Hangi ülkede okusam? Hangi ülkede okusam ve eğitimime ya da hangi ülkede devam etsem diye düşündüğün zamanlar olur. İşte burada kendi doğum haritanın eğitim, öğretimle alakalı alanları ön plana çıkıyor. Ve kendi doğum haritanın eğitim ve öğretim alanlarının dünyada iz düşüm olarak geçtiği yerlere gittiğinde oradaki eğitim kapasiten, potansiyelin daha fazlalaşır. Şans potansiyelini artırmak istiyorsan örneğin Jüpiter'ine bakılır. Ama o Jüpiter'in kendi doğum haritanda sıkıntılı bir konumdaysa gittiğin yer senin için daha iyi olmayabilir. İşte astrokartografide yani senin doğum haritanın iz düşümüne göre bakılır ve senin için en uygun yerler neresi? Bunlar hesaplanıyor. Ve sen tebdili mekanda hayır var dediğinde yani yer değişikliğinde hayır olabilir dediğinde nereye gitmem gerekiyor? Benim için en güzel yer neresi dediğinde işte cevabı burada astrokartografide ortaya çıkıyor. Astrokartografi haritaları genellikle iki türlüdür arkadaşlar. Bunlardan bir tanesi yerleşime göre yapılır. Yani sen bir yere gidersin, taşınacaksındır. Orada yerleşim, lokalizasyon haritası ön plana çıkar. Bir de travel dediğimiz seyahat haritaları vardır. Sen bir yere seyahat etmek için gideceksin ve senin için o seyahat ettiğin yer senin için hangi yer daha iyi olur diye bakılır. Yani burada iki tane ayrımı göz önünde bulundurmak lazım. Lokalizasyon ve travel olarak iki noktaya ayrılıyor. Bunların hesaplama yöntemleri de değişiktir. Bir tanesi doğduğun yeri merkeze alarak hareket eder. Örneğin lokalizasyon haritasından bahsedeyim size ve kendim bizatihi yaşadığım bir durum. Ben örneğin İstanbul doğumluyum ve Kütahyalıyım arkadaşlar ve uzun süre Kütahya'da yaşadım. Ama 14 yıldır da Antalya'da yaşıyordum. Lokalizasyon haritasında mesela ayın geçtiği yerler sizin yerleşim yapabileceğiniz, size kucak açan, ev yuva edinebileceğiniz bir enerjiyi veriyor. Haritadaki ayınız sağlamsa. Bu lokalizasyon haritasında İstanbul'dan başlayan ay çizgisi Kütahya Tavşanlı'dan geçiyor. Yani hayatımın büyük bir bölümünü orada geçirdim. Orada evim var, orada yaşıyorum. Ondan sonra aynı çizgi Antalya'da tam oturduğum yere çok yakın bir noktadan geçiyor. 14 sene orada yaşadım ve ilginç olan şu ki oturduğum evin ev sahibi Belçikalı ve haritanın ay çizgisi kuzeyden de Belçika'dan geçiyor. Yani İstanbul'da doğmuşum, Tavşanlı'da ikamet etmişim, aynı çizgi oradan geçiyor. Ondan sonra Konyaaltı'ndan geçiyor ve Konyaaltı'nda ikamet ettiğim evin sahibi Belçikalı ve o ay çizgisi Belçika'dan geçiyor. Ne kadar enteresan, ne kadar böyle değişik bir olay. Yani insan bunu görünce ister istemez şaşırıyor. Yine travel haritalarıyla ilgili de mesela bunu ticari olarak da düşünebilirsiniz. Örneğin bir arkadaşımın iş yeri var. İş yerini merkeze aldığında, iş yerinin etrafındaki o konumlarda daha çok gezdiğinde, işte kendi Jüpiter'i sağlamsa Jüpiter'in olduğu yerlerde, kendisine iş getirecek kombinasyonlarda, örneğin siz yükselen boğasınızdır, Venüs'ünüz 3. evde ikizlerdedir. Bu ticaretle ilgilidir, para kazanmayla ilgilidir mesela. Ne olacaktır? Bu sefer sizin oradaki travel haritasına baktığınızda o travel çizgisinin geçtiği bir kafede otururken ya da bir
ticari görüşmeye gittiğinizde o alanlarda sizlere daha fazla iş çıkabiliyor. Yani bu şey gibi, denize açılırsınız, balık avlayacaksınızdır. Oltayı atarsınız, balık denk gelebilir. Bir de elinizde radarla çıkarsınız. Radarla çıktığınız zaman ne oluyor? Aşağıda balıklar geçiyor mu, geçmiyor mu? Bunları görüyorsunuz. Yine önceki videoda insanın ley hatları diye bahsetmiştim. Arkadaşlar, ley hatları diye bazı hatlar var. Bunu Antik Uzaylılar belgeseli, Antik Aliens belgesellerinde, yine Netflix'te medeniyetlerle ilgili bir belgesel var. Antik Medeniyetler belgeselinde. Bu konular ele alınıyor. Dünyanın enerji hatları olduğundan bahsediliyor. Hatta kutup kaymalarıyla filan ilişkilendiriliyor. Mısır piramitleri, Mısır piramitlerinin konumlandırmaları, yine buradaki enerji hatlarıyla olduğu ilişkilendiriliyor. Çok detaylı bir konu. Tabii konumuz astroloji olduğu için aslında bu da antik astrolojinin bir konusu. Ama burada ona çok fazla yer vermeyeceğim. Ama merak edenler o belgesellerdeki o ley hatları konusunu izleyebilir. Mesela Konyaaltı'nda otururken orada Beach Park diye bir yer vardı arkadaşlar. Ve Beach Park'ta tam böyle sahil, oradaki kumluk sahilden, taşlık sahilden kayaların olduğu alana tam bir geçiş noktası vardır. Ve orası aslında enerjinin tam böyle değişime uğradığı alanı gösterir. Yani bir yerde kumluktan taşlığa geçiyorsa, taşlıktan kayalığa geçiyorsa orada bir enerji akımı vardır arkadaşlar. Yine bizim büyüklerimiz derler ki kapı eşiğinde oturma, çarpılırsın derler. Şimdi kapı eşiğinde oturma, niye çarpılırsın? Bunun iki sebebi vardır. Bir tanesi, o kapı eşiğinde sürekli olarak bir rüzgar transferi olur. İşte o rüzgar transferi orada enerjinin boğuma uğradığı alanını gösteriyor. Ve o rüzgar transferinden senin de sağına soluna soğuk girebilir, üşütebilirsin. Bundan dolayı çarpılırsın denilir. Peki bu rüzgarı ne taşıyor? Hani oradaki hava akımı gidiyor geliyor ya, neye göre gidiyor geliyor? İçindeki moleküler düzeydeki artı eksi enerjilere göre gidip geliyor. Yani bir bulut gökyüzünden hareket ediyor ama içinde artı eksi yüklü enerjiler var. İşte gökyüzündeki hareketler neye bağlı? Atmosferik hareketler Merkürle dünyanın konumu arasındaki ilişkiye bağlı. Oradaki Merkür ne yapıyor? Bizim atmosferimiz içerisindeki gökyüzü hareketlerini, yani atmosfer içi iklimsel hareketleri tetikliyor değerli arkadaşlar. İşte bunların içerisinde görünmeyen enerjiler var. Yani bir rüzgarın taşınması, tabiatında sen oradaki rüzgar enerjisini görüyorsun ama o havanın taşınmasını da sağlayan alt tarafta başka bir enerji türü daha var. İşte o yüzden de çarpılırsın diyorlar. İşte insanın da doğduğundaki o doğum haritasındaki enerjilere tabi olması kişinin potansiyelleri, ID impulsları, düşünce kümeleri, düşünce triggerlarıyla ilgili enerjileri oluşturuyor. Bunlar şu anda daha ölçülmedi. Bilim daha buraya gelmedi. Astroloji Descartes'in bilim tanımına uymadığı için bilim sayılmıyor biliyorsunuz. Ama bir gün bilimde bu noktalara gelecek, burada da böyle ışınlar varmış diyecekler. Yani nasıl röntgen ışını keşfedilmeden önce yok muydu? Vardı. Yer çekimi keşfedilmeden önce yok muydu? Vardı. Ne oldu? Newton'un kafasına bir elma düştü. Aa dedi, yer çekiyormuş filan. İşte bu şekilde arkadaşlar astroloji antik değerde bir gizem, bilim ve ardı arkası kesilmeyecek bir bilgi literatürü olduğu için zaman içerisinde bazı şeyler daha fazla inkişaf ediyor. Ben astrolog Arif Aydın. Bugün de bir astrokartografi konusuna yaşanmış örneklerle sizlere anlatmaya çalıştım. Sizin de aklınıza bu konudaki sorular varsa bu videonun altındaki yorumlara yazabilirsiniz. Sonraki bölümlerde görüşmek üzere.